Intayon pasambayan ti Apo, saraben tay ti kankanta tayo, isagot tay ti puspuso, kararwa ken isip tayo, tapno may kari tayo, agdayaw ti Apo. La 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 la. Isagot tay ti puspuso, kararwa ken isip tayo, tapno may kari tayo, agdayaw ti Apo. Intayon pasangbayan ti Apo, sarawen tay ti kankanta tayo, isagot ti ayat tayo, kakabsat ken padaatao, tapno may kari tayo, agdayaw ti Apo. La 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 la. Isagot tay ayat tayo, kakabsat ken padaatao, tapno may kari tayo, nga agdayaw ti Apo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Gusto ko. Kakabsat at kamatalig tayo, iti plano ti Diyos kada tayo, dagiti grasya, ken pangidding na kada tayo, dagiti plano na kada tayo. Nutong palan tayo ti pagayatan na, aglaplapusanan a bendisyon, ti ipaay na. Tapno nga rod maikaritay ang makiranod, iti dahi na santo na misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, pagbabawyan tayo, idayan tangay mamati tayo, ti Diyos manangaasi ken managayat. Iti napakumbabaan kuna tayo, agkonpesarak, iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayumet kakabsat, tasyak nakabasolak, iti panunot sao aramid ken liway ko, basol ko, basol ko, basol ko unay, iso ngagpakpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayumet kakabsat, tay kakaasidak kuma, iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tay kumati man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Amen. Mga sikat, mga sikat, mga sikat, mga sikat. Kristo, mga sikat. Kristo, mga sikat.
Diyos, ikangatuan, ket dito'y nagakapya. Kadang iti tataw, anaimbag ti panagnagnakenda. Imunan na daga, itanok daga, pagrukbaban daga, daydayawen daga. Agyaman kamken ka, kapoy ti naindaklan, adayang mo. Gloria iti Diyos, ikangatuan. Apo Diyos na ilagitan nga hari, Diyos Ama, aman nagkabali namin, ket sika ako miya Hesu Kristo. Bugbugto nga nagdilios nga po, Cordero di Diyos, ken anak di Ama. Gloria iti Diyos, di kangatuan. Sika mangikat, kadag iti basbasol ti lobo. Kasya na kami, sika mangikat, kadag iti basbasol ti lobo. Awaten kanta ito'y araraw mi, sika sintutugaw, iti makanawan ti Ama. Kasya na kami. Gloria iti Diyos, di kangatuan. Yan tamay siksika, o Apo Hesu Kristo iti nasantuan. Siksika ti Apo, siksika iti kangatuan, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iti gloria ti Diyos Ama. Amen. Kumararag tayo. Apo da kami a pamilyam, day talaeng grasyam ti panginanamaan mi. Anan sa tadawaten mi taaywanan na kamkadi, ket sa lakniban na kami adi agsarday taayat mo. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo. Dios nga agnanayon nga awan ti enggana. Amen. Ti may basa na daw ti libro ni Propeta Isaias. Dito na panakatay ni Ari Osias, nakitak ti Apo, si tutugaw iti trono na, nangatu kinatanok, ket sinaknapan na ti kagay na tintero a templo. Linikmot dagiti si tatakder, ngumapapoy a parswa. Ipukpukaw da iti tunggal maysa. Santo, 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 nasantuan ti Apo ang manakabalin amin.
Napno ti lubong iti dayag na. Nagungun ti fondasyon ti templo, gapu kargiti pukkawda. Napno ti mismo a templo iti asok, kinunak. Awanen namnamak, na ilunudak, dakes amin nga agaon itingiwat ko, ketag naedak tayan dagiti tattawa na rugit, ken dakes titunggal ibalikas da. Ket ita nakitak dagiti mismo amatak, tiari ti Apo ang manakabalin amin, kalpasan na, timayab nga imay kanyak, timaysa dagiti parswa. Si Higem iti biggang, as sinipit na iti altar. Insagid na ti biggang iti ko, ket kinunana. Naisagid da ito'y kadagiti bibig mo, ket ita nadalusan kan. Ket napakawanen dagiti basol mo. Nangeg ko a kinuna ti Apo, sa sino ti baon ko, sa sino ti baon tayo, insungbat ko, siyak ti mapan, ibaonnak, ti sao ti Apo. Kantaan ka iti pagdaydayaw iti saklang dagiti di Diyosen. Agyaman ken ka o Apo, iti amin na pusok. Kantaan ka iti pagdaydayaw ti saklang dagiti di Diyosen. Agrukbabak iti sangwanan tinasantuan na templom, kaya tagdaydayawak itinagan mo. Gapu iti kinapudnom, ken kinamanagayat mo. Tempakita manaturay, tinagan mo, ken dagitibilin mo. Impangag na kidi mawagak ken ka, pinapigsanak tabileg mo. Uapo itanok na kanto, dagiti amin nga ari diti daga. Inton mangyegda dagiti karim, ikantadan to dagiti aramid ti Apo. Kasta met tinaindakla na dayag na. Sangwem dagiti makapungtut akabusor ko. Ket isalakan nak babaen ti panakabalin mo. Uapo aramidem amin nga inkarim, amay paay kanyak. Agnanayon ti diagbalbaliw nga ayat mo, lipas mo tinrugim nga aramid. Ti may basa na adaw iti umuna asurat ni San Pablo kadagiti taga Corinto. Kakabsat, kayat ko ngay palagip kada kayo tinaimbag adamag nga inkasabak kada kayo. Nga inawat yu ket pagbatayan na si titibker ti pamatiyo. Dayta ti ebanghelyo nga inkasabak kada kayo. Isalakan na kayo no sa lemetmetan yu daytoy, malaksid no bareng-bareng ti pamatiyo. Inyawat ko kada kayo ti kang runaan nga inawat ko. Anatay ni Kristo gapu kadagiti basol tayo. Kas nailanad iti nasantuan asurat. Ana itanem ket napagungar ti may katlo nga aldaw. Kas nailanad iti nasantuan asurat, ang nagparang ken ni Pedro sa kadagiti sangapulo ket dua nga apostoles. Alpasan na, nagparang iti naminsan kadagiti nasurok alimagasot akakabsat tayo, akaadwan na kadakwada ti sibibiyag paylaeng ita. Nupay natayen ti dadduma. Kalpasan na, nagparang ken ni Santiago sa kadagiti amin nga apostoles. Kamaudyanan na, nagparang met kanyak. Nupay no kaslaak lamaysa anayanak iti tiyempo nga awan mangipagpagarup. Tasyak ti kanumwan kadagiti apostoles. Saan pa'y ket di arumbeng ang maawaganak iti apostol ta indadanesko ti iglesia ti Diyos. Ngem gapu iti parabor ti Diyos, nagbalinak akastoy. Ket natulungan nak ti parabor na. Saan la adayta? Ad-adda ti panagbannog ko, ngem dagiti amin nga apostoles. Nupay iti kinapudno na, saan asyak ti akin aramid, no diket ti parabor ti Diyos nga adda kanyak. Ngarod, nagapuman kanyak, wenno nagapu kadakwada, daytoy ti kasabami, ket daytoy ti patsen tayo. Ti sao ti Apo.
apo kas may bagay ket amin tumaiten tuken ka Alleluia Alleluia sa pulen pa'y ti pagarian ti Apo kas may bagay ket amin tumaiten tuken ka Alleluia Alleluia. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Lucas. Gloria te may paay ken kawa. Iti naminsan idiagtaktakder ni Jesus iti igid ti danaw ti Genesaret. Nagdidinnoron dagiti tattao nga umasideg ken kuana tapno dumngeg da ti sao ti Dios. Nakita na iti igid ti danaw ti dua bilog a pinanawan dagiti mangalap anapan ng buggo kadagiti iketda. Limugan ni Jesus iti maysa kadagiti bilog. Ti bilog ni Simon ket dinawat na ken Simon nga ipatinga na basit. Nagtugaw ni Jesus iti bilog ket insuro na dagiti tattao. Kalpasan ti panagsauna kinuna ni Simon ipatingngam ti bilog ket iwayat yo ti iketyo taagkalap kayo. Maestro insungbat ni Simon nagpatpat nagkami a nagkalap awan Apolos tinaalami ngem no kasta ti kunam iwayat ko dagiti iket. Inwayat da dagiti iket ket ado tinaalada ket dandanila mabsang ti iket da. Pinayapayan da nga rod dagiti kakadwada iti sabali a bilog tapno mapanda tumulong kadakwada. Napanda ket pinunno da iti ikan dagiti dua a bilog. Iti kasta nganidan lumned. Idi makita ni Simon Pedro tinapasamak nagparintumeng iti sangwanan ni Jesus ket kinunana Apo adaywan nak tamaysaak a managbasol. Nasdaaw ni Pedro ken dagiti kakadwana ti kaado ti nakalapanda kastamet da Santiago ken Juan nga anak ni Zebedeo isuda a kinakuyog ni Simon. Di kaagbuteng Simon kinuna ni Jesus manipod ita tattaon ton ti kalapem. Insang at da dagiti bilog pinanawan da amin ket simurot da ken Jesus. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Ijay naggapwak nga parokya ijay Sibilia. Ti Santa Cruz ngamin 49 nga barangays, talo ti parokya na. Ijay Immaculate Conception ijay sentro. Ijay San Jose, iso ti parokya may iti banda daya, kin ijay Sibilia, Our Lady of Guadalupe, iso ti naggapwak. Di 49 nga barangays, more or less, 40,000 ti population ti Santa Cruz. Ngam di 13,000 dandani gumudwa, ti population, naggapo ijay coastal area, igid ti Baybay. Taluk-kulukwag dagitay taga diya dadadtani dagitay dadduma paktorya ti ubing ito'y kunami ito na pangkamagmisa apaw nagadaw nagmayat nga pagiwarasan ti tulong no dadduma ta nakadaduda ka nagmayat nga kitaan kamoyo ti biag da dijay kaadwan na kadakwadahan mga amin ngam kaadwan na mangalap ti pagbiagan da numayat ti panawan apaw maitsambada naraboy tila kalaban dano napigsa ti angin wano adda bagyo tanda palubusan ken talagang nakadildelikado di laeng ti kalaban da ngam
The whole year round, ad-ado ti maala, data dumanon da dyan, international dyan ti, ayan ti pagnaan ti barko pa yan. Kintuno ko adda ko na, apo, alain nyo ti si Dayo, apayamanang, nakachamba nila kay ko. Mano akilaw, no, di bunjing ko na ada tayo dadakkel nga, niya ti bunjing, boslogan, wano susay. No, makaala da pa iti 150 kilos. Sa bali lang dagi tayo babasit. Kumaichamba po, namapangka magmisad jay, apo puro ikan jadi daton da mo pay mauawit, kinagmaya mo no daduma. Ngam kan tiyawak idata no nakaala dati kasje kadakkel dati bunjing. Ay apaw ka tumapog kay man no bigatan no kunam kumata nagmisa kay tirabe ka haan father aginana kami amoyo ti inanada ay karangan damot ta video uken. Alay kanta mo tang. Numnumutakan tayo, uy, hangakastakan tayo, kung nakamuyo ti kantada, agsipot-sipot ka, no agpataaw ka, kung na, ni kumpare, palpaliiwan na ka. Jadi, hangakastamot ati kan tayo, kung hamana po, naruwam kami, kung nadamat, diyan mo na niya dahi. Nagsipot-sipot ka ti kantada, kas diyan yung nag-celebrate da, imagine mo, makaala pa, may sanga tao no daduma ka, maka 25,000, 30,000, kita nala may sanga tapog. Ngam sa bali magkanya tayo, di matrigat na di jay, no awan makalapan, taawan mo talon dagiti daduma, sa bali magkanya tayo ta, datay mo ito ka manalon ka, uray no agbagbagyo, adalat ta bagas tayo, di tinagdumaan tayo, ngam awan mo si datayo, mabalin mo lakit ti kamote ano, hanggang rich kids. No rich kids kamot ka, gumatang kamot ati, korn beef kada makamu kamo biyag mon. Kakas ti biyag. Iso nga no nagdalo yun, nagbagyo, data makadomingo, 2 Domingo nga nagbagyo nga handa nga makakalap, ado ti marigatan. Dejeti rigat na mat ijay nga area ngam no maichamba da sa bagay ti dagdad duma makaurnong damot tata dakkel met di kita enda. Kay imaginan nyo ni Pedro. Piyapay dagiti mangalap tayo ditoy tadi makina. So nga ni Mayor Santa Cruz winarasa na kadado nga bilog dagi jay mangalap. Ta iso ti osarenda. Di makina kada Pedro awang payla makina idi. Di gaod. Kinapanda nagkalap. Kung na ni Apo Isos bigatan, ipatingayo ta bilogyo ta agkalap tayo. Agreklamo ani Pedro. Aha! Imagine mo ta nagpapanag kami ang nagkalap. Awan Apolos, urela ko mano bagsang wano. Ang papagat wano anyat na tinaaladan. Wano ampo awan. Polos ko na namot. Yan na mga imbaga nga kuan. Ngam kunana, gapota kaya mo, ipadas mi, imaginam. Gapota, ngam no isuti kunam kuna ni Pedro, ipadas mi. Iwayat mi, ti ikat mi, imaginam ni Pedro, di makkel amang ngalap na iyanak, di igid ti baybay. Nalangas ti isbuna, di mo nagaigid ti baybay, nalangas ko namin talaga nga. Ngam na, di jay. Expert isuna, knowledge na, experience na, laing na, amo na nga basaanan, awanan na tingati ikanan ta, nalawagan, kati mangibaga kanya na nga agkalap, karpentero, ni Apo Isos, haan nga mangalap, ngam ibaga ni Apo Isos, go into the deep, cast the net, kunana na yan, iwiwayat yun, taikit yun. Madijiri na ni Pedro ata expert nga rod isuna ngam gapot ako nam kunana surutak inwayat dati ikat da amoy dati kanta nga Pedro Santiago Juan na nyo pa'y awang mo yung mga kanta mga aksyon songsa Pedro Santiago Juan na panda nagkalap sadyay kabarwan inwayat dat ikat kapi na ala da awang pa'y pulana. Kati kanta na, ado, tinaala da, uray lang nga, imagine am di description na, uray lang nga mabsang di ikat. Imagine am di jay, expert ni Pedro, mangalap, na laing, indakdakkel na, karpentero di mangibagang agkalap ka, nakaala tinagado. So ti kung kunak ka, siguro advance ni Apo Jesus idi, naday bulbul sana nga feeds, Uno tuyo, impurwak na di kagkalap kayo, oh, nagtatapaw da, nagadon.
ga-advance. Amo iti St. Peter's Feast, kunada no, pang ka jay Jerusalem, jay kwa, tilapia ginaala da Pedro. Kinakigtot da, iti kaado tinaala da. Uray ni Pedro, nga eksperto amang ngalap, nakigtot. Kanya ti ibagbagan na dito Talent ni Pedro, experience ni Pedro amang ngalap, nakasanayan na, amunan nga awanin ti ikanta na ngaton ti nakatangkayagan ti init versus the knowledge, the command of God. DJ laing tayo, DJ pagsiglatan tayo, DJ amin-amin nga adda kada tayo, pigsa tayo, expertise tayo against the will of God. No daduma versus kunata Yohana nga against kakunata sinurot na lata ni Apo Jesus. Kano daduma kas jay tayo met adda paglaingam, adda expertise mo, adda sanikwam, adda adu ti adal mo. Ti saludsod maiyan nurot kadi, maiyan natop kadi ijay pagayatan ti Dios. No ni Pedro de aka uray da tayo met aka narigat ati agkalap. Piyapay dito ayan tayo at tila ipo isarwag mo ka tabukol haan. Kanya daklis. Da kita tagabaybay nga dadtoy, apay ka nga dakay dito yung nga tagabaybay Amuda ti daklis. Datay nga taga dito bakang kay pay nakakita daklis. Mapang kami makita daklis, anya di daklis. Ibinat da iya ipabaybay da di nakatatidog nga ikat goyodan ti bilog. Mano kilometro niya mo 200 meters samat. Mapang kami makiguyod. Intay makiguyod kun gaputan nagdagsen mat hang kami maagpigpig sa kumkumput kalaeng. Nagdakkel hanyo maguyod. Ngam ikanda ka ikan ori hang kagpigpig sa kung kunamla. Agbibitin kami pay di ubing kami. Kanya dakas jemat imbag kanya tayo at bilog kan dangay Pedro ti bannog da nga nabisbisinan nagpapanag kay isuda ti mangiguyod iwayat da di ikat da kay di kwan ado na alada kuno pampanunutan tayo di siglat ni Pedro haan nga umanay ijinalis ni Apo Dios ijay plano ni Apo Dios kuno daddo mati salsaludsudan tayo uray ti personal abiyag tayo. Mayan nurot kadi, ije kayat ni Apo Diyos. Ti ar-aramidek iti biyag ko, mayan nurot kadi, ije kayat ni Apo Diyos. Di mat ado kada kayo, hantay nga aglibak da kayo nga natataengan. Idi agbasbasa tayo ti college, agbasbasa tayo ti kwak, nagmayat magka, di plano tayo no daduma. Wuno addamot plano tayo nga pagbalinan. Ngam idi nagbaliktad ti lubong, kajiplinan panong kahambang nga isuhaan. Oh! Tipay plano mga asawaan, idi ka, tinto asawaag, dahil ito adda trabaho na, haanak to ag trabaho, agpagpakyutek sakto laang, nakasiksig si agtaw, ay masapul to nga engineer. Nakaasawa ka mo, tinakakurong-kurong, agmulbulagat nga. Dito nakaarte ka, nakapilpili ka pa ila idimot, idi kabanbanwagam ka, nakapilpili ka, idi agawanan ka, aglabas awang ka kalendaryon ka, uri sinnotan. Presyo ba, presyo nalaos nga galunggungan, ura yun, basta dala ka mangisalakan mo, kinabaakaw. Kung nagmaya mo di planom, uri ka kada kayo, kastoy matiplano tayo, idi, kastoy ito tibiyag ko, sa bali mo di ented ni Apo Diyos. Nagado di kayat tayo ngam sa bali mo di ented na. Uri ka siya, kape plinano kaya tagpadi. Never nga pinanunod ko tagpadi, idi school kami, nagpapalista da di ka eskwela, ak ngarod nga agpadi, siya haan, apaya, ti amok ti padi na sirib. Pinagpadi nak mga nang. Tiamok ti padi na ba nang apo siya mga agsisida bugoong ang kay pinakaraman bugoong taris kids kay nga rod. Tiamok ti gwapo apo nagwapo at tiamok ti padi edi nagwapo apo rupak pala ang katuggarengan. Ngam tila kararag ko edi agoy-goyod kam ti mga pagpadanom mi ti tabako kastoy ko mga season apo apay kastoy la ti biag kon hagom imbaga apo pagpadjenak may kariak ya.
Apay kastoy lang at biyag kon kunak ngam, DJ kayat ko, awang kati kayat ko, biyag kon, tila kayat kon, umangat ko mamo, DJ nga rigat. Kinji plano na. Adda magayam plano na kanyak. Sa bali mo di plano na kanyak. Kasdi na po Diyos no daduma. Adda di kayat tayo, ngam sa bali, di plano na kada tayo. No adda planon ti biyag mo, pampanunutam, adda mo't plano ni Apo Diyos para king ka. No daduma ka nasukir tayo. Apaya, siyempre, adda mo laingag. Adda mo kayak mo ti agbasa, kayak mo, adda mo sanikwak. No daduma di kayat tayo, ipapilit tayo, ngamhaan nga maiyan nato, pahaan nga maiyan nurot, plano ti Diyos. Kanayong ko nga yung example, di may isang nagyanak ng parokya, dagaji ako light ko fresh graduate da, na nagpipigsada basketball, nagtatayag da. Idi nakaruwarda ti letan, ngam education amin ti orsda. Nalpas da nga ti letdan kapasada ti letdan. Agpulis dan. Police, BJMP, fire, na may mayat, isugar ti uson. Kada ito'y may sa, active mo't awam masaki na, naglaing mga basketball, taray nga taray, no agpabipi ijay health center kin ijay kaarroba da, normal mo't. Ngam namapan dyan, ti pag-screenan ti Napolcom, ag high blood. Naawat na gaji kakadwanan, agsublin to manan, alay jogging, alay diet. Inton makadanon iyay, ag high blood. Agsangit na pa, oh, nyati kayat mo, nyati biyag ka. Umay kanya kon agsangsangit, kanya sangitam. Nahanga para king kano nga isoplano niya po Diyos, bye-bye Siyempre, di pride na mo't akid, di kakadwana ka naawat, isunahaan, ha? Kaya di ko ang kunak, ingka ni manong mo, napanti kumilek, numaawat kadta, dahi ta pulis nga tartari gayam, guardiam tulaang no eleksyon. Sunto para awit ti baluta, si kanto mangibaon. Napanmat, di ko an mayatan, may mayat yari nanan. Ingkag pulisan ko nakahaanan apo, apaya, no alas 5 awan trabaho, kung Sabado Domingo awan trabaho, isuda adda, kamalagayam. Ano daddo magamin, adda di kayat tayo. Ngam na pinpintas tulat ta, no tungpalon tayo, ti kayat ti Diyos, taditay ammo, ti plano ti Diyos. What if ni Pedro ka nag-resist? Anya nga tanong ni Pedro ka nagkudkud. Siyempre no usaran na jilaing na, expertise na, indakdakkel na at trabaho. No kumano nagkudkud latawan at maalatatan. Nagkamipay, urila ko man udang. Siguro at danaala nga kakadwa ni Pedro nga udang ng inlibas ng insamol. So nga awan pulos na iyawid da. Ano dagiti ako light di jayon na kinsaws in bugo da basi talagang inares ngas dan. Kaya awan na ala da. No, inusar na ko ma-DJ, nagtalak ko ma-ijay laing na, nagtalak ko ma-ijay pigsa na sirib na rimwar nga tati ado nga ikan. Bakahaan. Or, balbaliktadan tayo. Pinasikatan laeng ni Apo Jesus ni Pedro. Takayat na nga, agbalin nga, hampay lang adalan ni Pedro idia. Damdamo nagkita. Takayat na nga agbalin nga adalan na pasikatak man datoy. Ibagak ka dagiti ikan nga handag patpatiliw. Baka binilin na mo. Diyos nga rod haan. Sa into na ibagak nga umayda. Idi nakitan ni Pedro, ti pan nakabalin ni Apo Diyos, ti bilag na anya ti kunana, panawan nak Apo, adaywan nak naman nagbasolak, narinanan, anya ti kinaman nagbasol nga ibagbagan Pedro, di jay taluk na, jay laing na, nagtaluk ijay laing na, nga haan nga namatikin ni Apo Isus. Anya ti kunana ngamin, Apo na ibagam nga agkalap kami, nagpapanag kami ang nagkalap ngam awan na alami. Dayjay ti side ni Pedro. Dayjay ti kinaman nagbasol, dayjay bukudan tayo, ipagarot tayo, nga kukwa tayo, dagiti decision ti Diyos. Dayso nga kunanan, idisimuroten, napanen, no pay kasta, iwahayat mi ti ikat. Dayjayan nabigdignan nga nakapsot isuna, agtaltalag ijibukod na nga laing, ngam addagayam ni Apo Jesus nga million times nalalaing. Iso nga kunana adaywan nak, ta managbasolak kuna ni Pedro. Anya ti kuna ni Apo Jesus, the promise, anya ti promise na, hangka madanagan,
haanton nga ikan ti kalapom, tattaon ton. From then on, idina isang at da di ikat, segunda ito'y iba'y panakaisurat ti Ebanghelyo tayo ni San Lucas, pinanawan da aminen, simurot dan ken, gaputan na rin na dan di bilag na, nasarakan dan ni Apo Jesus. Kaya dan nga inibatan da di indakdakkel da, pagsapulan da, pagbiyagan da, kaya da pa nga inibatan ta na rin na dan nga adda ni Apo Jesus iti biyag da. Kasi matikarit na kanya tayo. Hantay nga agtalak una iti bilag tayo, hantay una agtalak tilaing tayo, hantay una agtalak iti kinasikat tayo, hantay una agtalak iti position kada power tayo. Mamati tayo latta ko mga adda Diyos. Isus ang kaibagak kadag itag training kadag pastoral worker, ito'y simbahan tayo. Ni kumaapo Diyos. Ijay panag-meeting tayo, ijay panggap tayo, ti pastoral program tayo, adda ka din ni Apo Jesus, uno, pakitang gilas laeng nga, wow, nagmayat, nagadoda, adda ni Apo Jesus, ita kinaaduyaw. Nagmayat niya simbaan, da ni maararamid manen, adda ni Apo Jesus, dita. Iso nga sang kaigunam-gunam nga amin ko mga aramidon tayo, ikararag tayo, nga sapay kumata, maiyan nurot iti plano ti Diyos. Uray day ta ambisyon nyo, ta apuyo, anak yo, dagita kayat yo nga masabayan da, ikararagan nyo, sapay kumaapo tayo, maiyan nurot iti planom. Tanudagdo makadda kayat tayo. Di tayo matingitingan, no maibagay, iji kayat ti Diyos. Di tayo marinaan, no jar aramidan tayo, maibagay, maiyanurot, iji pagayatan ti Diyos. Ala, numan pa'y managbasol, numan pa'y nakapsot tayo, kaslakin ni Pedro, no daduma, agtaltalit tayo, di bukod tayo nga pigsa. Napinpintas to pa'y laeng, no rinaan tayo, no maiyanurot, iji plano ti Diyos. Anya ti magungguna tayo nga, umawat iti plano ti Diyos, sumurot iti plano ti Diyos. Abundance na barayuboy a bendisyon. No umanurot tayo iti pagayatan ti Diyos, milagro ti umay iti biyag tayo. Imagine nyo, di maibasa idi na minsan. Diyan ka muna niyang aldaw di dyan, uno din kay nagaramid ni Apo Jesus ti milagro, idi nagawid iji ayan na, awan mamati king kuana. Iso nga basit ti naaramid, a milagro ijay nakayan na kan na taawan ti mamati ken ni awan mamati ken ni Apo Jesus. Iso nga nukit kitaan tayo ti milagro ti biag tayo taleg ken ni Apo Dios, taleg ken ni Apo Jesus. Uray no kuna tayo nga dati imposible. Adda problema kuma kayat tayo sulbaren, addamot laing tayo, addamot kaya tayo. Uray no imposible. Ngam di tayo amo, no sumurot tayo kin ni Apo Jesus, baka nalalaing napinpintas ti plano na ngamda tayo. Baka napinpintas di solution na ngamda tayo. Baka napinpintas di jay wagas na ngamda tayo. Tanudad dumakad da bukod tayo nga wagas. Anya ti umuna nga step na dato'y kakabsa, submission to the will of God. Sumurot tayo iti pagayatan ti Diyos. Agtungpal tayo iti pagayatan ti Diyos. Ulitin tayo, anya ti maawat mo, abundance, parabor, maikadwa, milagro, agtaray iti biyag tayo. Hala kakabsat ni Pedro, idinasarakan na ni Apo Jesusen, idinarinanan, tibilag ni Apo Jesus iti biyagnan, simurutan. Saludsod mo dito'y Salcedo, awan sapay mo nakari na tibilag ti Diyos. Pasig sa mga mapilpilit, asig sa mga awanin tayo na paya, kung nangamin ni Apo Paday. Awan sapay di jay na duyos matiri na nga sumurot ken ni Apo Jesus gapulata imbaga ngamin ni Apo Paday. Awan sa mo dati andi jay no marinam ti bilag ni Apo Dios, marinam ti bilag ni Apo Jesus, milagro. Uray tatta. No italag tayo aming kingkwana. No may kay agparintumeng dito, Apo matungpal ko mati pagayatam. Matungpal ko matinakam mo. DJ mo lang ti kararag tayo. Kung matungpal tinakam na ito nga parokya, haan nga bendisyon. Kaagab-gabor ti bendisyon, agab-gabor ti grasya na, agab-gabor ti parabor na, hanpay lang at ang anakam na DJ.
Nung napinpintas latan, sumurot tayo keng kuana. Anyaman nga pagdadaanan, problema, sakit, pakarikutan, pakadanagan, future dagiti ubing, future ti pamilya tayo. Isubmit mo, Apo, maibagay ka di iti kayat mo daytoy. Agtong palak iti pagayatam. Itid tayo amin kenkwana. Hanteng agsuksukir. Nung nagsukir ni Pedro nga nang inwayat ti ikat, han na nakita di pan nakabalin ti Diyos. Nung inusar na jilaing na, han na nakita ti pan nakabalin ni Apo Jesus. Iso nga padasan tayo man ti agpakumbaba, itid tayo mangkingkwana ta makita tayo ti pan nakabalin na. Itid tayo mangkingkwana amin tapno mari na tayo ti bilig na. Itid tayo mangkingkwana amin ta makita tayo ti panaggaraw na. Sungorti ko na tayo, laing tayo, sirib tayo, versus the will of the Father, the will of Jesus, di kayat ni Apo Jesus. Nanyagad ti pangabak tayo, kanakaps tayo, Diyos garod isuna. Paduyak-yak tayo ti pamati, mamatiak, iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit kandaga, ken kadagiti amin amakita, ken di makita, ken iti maymay sa nga Apo Aneso Kristo, bugbog tong nga anak ti Diyos, nagtao di ti ama, ti sakbay ti amin a tiyempo, Diyos sa nagtao di ti Diyos, silaw a nagtao di ti silaw, napaypayso a Diyos sa nagtao di ti napaypayso a Diyos, naiyanak saan anaparswa, Diyos sa kasmatlaeng iti ama, kat gapo ken kuana na aramid dagiti amin nga adda, gapo kada tayo at tao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo, imulog ang naggapo sa dilangit, kat nangala iti bagina, iti tiyan ni Berhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, kat nagbalin a tao, kas tamat ang nailansa iti krus gapo kada tayo, iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket na itanem, imulit sa dilangit, kat si tutugaw iti makannawan ti ama. Umay tumanen asidadayag, tapno ukumen na dagiti si bibiyag, ken dagiti natay, kat ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati akmet ti Espiritu Santo, nga Apo ken mangmangted iti biyag. Isu agtao di ti ama ken ti anak, kat pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak, kat nagsao babaen dagiti propetas. Mamati akmet ti iglesia amay maysa, santa, katolika, ken apostolika. Ipaduyak-yak ko ti maymay sa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong amasakbayan. Intay umararaw iti Apo aman nakabalin, ado ti nakalapan da Simon, Pedro, ken dagiti kakadwana, iti panagtungpal da iti bilin ni Apo Jesus, amang iwayat manen ti iketda, ipakita da itoy ti ayat na kadagiti agtungpal iti bilin na, umararaw tay nga rudkat ko na tayo, denggem Apo ti kararagmi. Agpaay ti simbaan tayo. Nang runa kini Santo Papa Francisco, dagiti obispo, papadi ken relihiyoso, tagtultuloy ti anepda ang mangisaknap, tinaimbag adamag, ket adupay a tao ti mangawat ken Apo Jesus a Kristo, kumararag tayo iti Apo. Agpaay kadagiti mangiturturong ti gobyerno tayo, taipangruna da kuma nga itrabaho ti pagsayaatan ti kaadwan, saan ket adagiti bukod da apanggep, kumararag tayo iti Apo. Agpaay ti gimong tayo, takanayon kuma amaamiris tayo, ti kay papanan, ti panagsisinaranay, panagiinnayat, ken panagtitinulong, tapno agbalin tayo anapudno a pasurot ni Kristo, kumararag tayo iti Apo. Agpaay kadagiti agnayangay nga agpadi, ken sumrek ti kinarelihiyoso, tamataginayon ti gagarda a sumurot ken Kristo, ket agbalinda a mangalap ti tao ti masakbayan, kumararag tayo iti Apo.
Agpaay kadagiti kakabsat tayo apimusayen, tamaragpat da kuman ti gloria ti Diyos, babaen dagiti kararag tayo nga agpaay kadakwada. Kumararag tayo iti Apo. Agulimat tayo, antay matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Intay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo, dimawat ti tulong tayo may karkararag kadakwada. Kumararag tayo, denggem Apo ti kararag ni Apo mi a Jesus, simurot kam ken kababaan ti bunyag, ammo mi a kanayon adenggem dagiti kararag mi, italik mi ngarud ken kaamin dagiti adaw-dawaten mi, kasi nanama kami apat gam ida iti nagan mo, dawatin mi daytoy gapumet laeng itinagan mo. Amen. Daton mi ken Apo, sagsagot mi anano mo, pagyaman mi ken ka managparabor nga Ama, awatem pasantwem vida, daytoy tinapay pasantwem kuma, ket daytoy ngarap nga itay daton mi ken ka, ket sa pela kuma damay garida iti padaya, apang supapak mi kinadongo mo Ama, daytoy tinapay pasantuem kuma, ket daytoy ngarap nga itay daton mi ken ka, ket sa pela kuma damay karida iti padaya, apang supapak mi kinadongo mo Ama, idaton mi ken ka Apo, ragragsak mi nga anak mo, pagyaman mi ken ka managparabor nga Ama, awatem pasantwem vida, daytoy tinapay pasantwem kuma, ket daytoy ngarap nga itay daton mi ken ka, ket sa pela kuma tamay karida iti padaya, apang supapak mi kinadongo mo Ama, daytoy tinapay pasantwem kuma, ken daytoy ngarap nga itay daton mi ken ka, ket sa pela kuma tamay karida iti padaya, apang supapak mi kinadongo mo Ama. Kumararag
tayo kakabsat, tapno da tayo, ken dagitoy adaton tayo, makaayo kuma, iti Diyos Ama, aman nakabalin, amin. Ya po, awat, na sa mga dubududay. Kat may paaya pa kay daydayawan, ken pa kay gloryaan tinagan na, ken kastamet apagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. O Diyos nga apo mi pinarswam dagitoy tinapay ken arak, tapno saranayan da tinarasi abagimi ditoy daga, ipaay mo ka di pagbalinempay ida saranay ti pannakaisalakan mi gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. Pudnoon ay may ikari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama, man nakabalin katagnanayon a Dios gapo ken Kristo nga apo mi. Tani Kristo pinabaro na ti kinatao mi babaan ti pannakayanak na, pinukaw na ti basol mi babaan ti panagtutuok na. Impaay na ti dalan ti agnanayon a pannakaisalakan, babaan ti panagungar na. Ket inlukat na dagiti ruangan ti langit, idi immuli ken ka nga amana. Anansata makidanggay kami kadagiti angheles ken sa santos, ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo, ket kunami adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo Dios dagiti amin apatswa ti langit ken dagan apnuda iti pakay daydayawan. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatuan. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatuan. Madaydayaw ti umay itinagan ti Apo. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatuan. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatuan. Pudnoon ay apo, abiig ka akinasanto, kat sika ti gubwayan, ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paimo ta espiritum, amang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinam kati paimo ida kada kami, abagi gandara, ni apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy iti bagik isa maiyawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panangrabiida nangala iti kalis nagyaman maninken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy iti kalis ti darat ti baro ken nagnanayon atulag iso a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan nyo daytoy a pangilaglagip yo kanyak.
misteryo ti pamati. Babaen ti krus mo, Kenin ka panagungag, inakamin salakan, manubot ti sangalubungan. Babaen ti krus mo, kenin ka panagungag, inakamin salakan, manubot ti sangalubungan. Itingarod pa nang ilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag, ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kataimpaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo katag serbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami amakirano diti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadaapo ti iglesia manaisak na piti sangalubungan, kat parairayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimusayan asi inanama ti panagungar danto, iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma maikarikam amin iti agnanayon abiyag. Kat magiranod kam to kenenggasatan na Berhen Maria nga ina ti Diyos, ninagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, kan dagiti amin asa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbi kan kaditoy daga. Magikadwa kam to kadmet kadakwada ang mangitantanok ken mangidaydayaw ken ka, gapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, irok noy mekan kamanakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti ama, ket lualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo.
Dawaten mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Kat babaan ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng ti basol mailisi kami. Ti amin ariribok may kanawa kami. Kabayatan ti panangururay may ti kinagasat anam namaen mi. Ken iti yaay ni Jesu Kristo anang isalakan kada kami. Taku kwam ti turay ti Panakabalin ken daya iti agnanayo na di tuag sarda. O Apo mi Jesu Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo. Kapya ngaggapukan niyak, titad ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mitimingmingam, no di kat ti pamati iti iglasyam. Katkas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana. Ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Hasta kumamen. Iti napakumbaba kinapnon ayat apuso ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin kapya. Cordero ti Dios sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong kasya na kami kasya na kami Cordero ti Dios amangikat kadagiti basbasol ti lubong kasya na kami kasya na kami Cordero ti Dios amangikat kadagiti basbasol ti lubong item kadakam ti kapya item kadakam ti kapya Adtoy ni Apo Jesus, ti Cordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingo may kakanyak, ngem ti may salay nga sa mapaimbagton ti karar. Eucharistia anasantuan taraon ti biyagan ay langitan sagot ka ti Diyos sa naindaglan sakramento amakay salakan Eucharistia anasantuan taraon kaya na Diyosan tangdangay sidong ilay insina lidumay kasken ni Maria agyamantay ken Jesus agtulnog tay tangdangay sidong ilay insina lidumay
dumay, kasken ni Maria agyamantay, ken Jesus agtulnog tay. Eucharistia panagyaman, iti parabor ti Diyos ati mabilang, arikot wenno liday intay iraman, italek tayo ti biag ken masakbayan. Eucharistia anasantuan, taraon tayan a Diyosan. Tangdang ay sitong ilay, insinali dumay, kasken ni Maria agyamantay, ken Jesus agtulnog tay. Tangdang ay sitong ilay, insinali dumay, kasken ni Maria agyamantay, ken Jesus agtulnog tay. Eucharistia intay rambakan, sakripisyo ni Jesus sa makaisalakan, ipapatay na ken panagungar, dagiti basbasol tay inapinakawan. Eucharistia anasantuan, taraon tay ana Diyosan. Tangdang ay sidong ilay, insinali dumay, kasken ni Maria agyamantay, ken Jesus agtulnog tay. Dangdang ay sidong ilay, insinali dumay, kasken ni Maria agyamantay, ken Jesus agtulnog tay. Agyaman ka ken kaapo, sagot mo inawat mi, degdegan at pamati, nga agayat ken agserbi. Simiet nagmo kadakam nga anak mo, nga agyaman ken kaapo, iti agnanayon. Kumararag tayo. O Diyos, kinayat mo, ang makiranod kami iti maymay sa apadaya, tapno madegdegan ti panakikaisami ken Kristo. Ipaay mo ka di, mamataod kami kadagiti bunga ti panakaisalakan ti lubong. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Kalpasan tinasanton amisa, maaramid tay final training tayo para into no installation tayo into no may Domingo, ken election tinyo set of officers tayo. Pagyamanan tayo titunggal may sa tikad datay manen iti daytoy na santon amisa. Dudagay tayo naggaputi adayo alugar, sa bali alugar. Alanay ko maapo Esos, ti imayan tayo amin. Ti Apo adda kuma kada kayo.
Agdumog tayo taawaten tayo tinadaega pamindisyon. Ti Diyos apoon ti liwliwa ornosen na kumadagiti aldawyo tapno makipagbiag kayo asi kakapya ket punwen na kayo kadagiti bendisyon na. Isalakan na kay kumaadi agresat kadagiti amin ariribok ket pasingkedan na dagita puso yo iti sidong ti ayat na. Pabaknangen na kay kumati Diyos kadagiti bertudes ti inanama ti pammati ken tinadyosan nga ayat agbiag kay kumaanagagat nga agaramid iti naimbag tapno mairagpat kay to iti agnanayon a kinagasat. Ti pamendisyon ti man nakabalin a Diyos ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo bumaba kat agbati ko mga agnanayon kada kayo ken iti pamilyayo. Amen. Nalpasen ti nasanton a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Nagyaman tayo ti Diyos. Naimbaga bigat tayo amin Apo. Surutenda ket pagbalinen kayto surutenda ket pagbalinen kayto amang alapit ti tao pinanawan dadagos dagiti iketa ket simurod da ken kuana pinanawan dadagos dagiti iketa ket simurod da ken kuana ituro mungarot ti biako ken Jesus taiso ti dalan iturong mungarot ti biako ken Jesus taiso ti dalan agturong kinapudno surutenda ket pagbalinen kayto surutenda ket pagbalinen kayto amang alapit ti tao